Keramtang aruni phai kebarni Karbi Recho Ramsing ronghang bangso pirthe benchi osi sangtet choendam juilo bangso jok arang likar jong chomrong su kepali dun pamiji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen japonsi Karbi Anglong Tourism la pen research team atum pen Arunachal Pradesh hawaralong pen mekri meklang pen kachiki mo asai dengpon Ronghang rongbong rong arak mate Karbi Recho Ramsing ronghang alangli kikri ke sarapor pena joksi men keso kacholong lo pena jok ke damtang aruni phai kep arni bangso pirthe pen che ujuilo Bangso birta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram ronghang karjulong pen Karbi Recho aphan man piponsi tongsikot pen Karbi Anglong Autonomous Council KAAC atuma phan pin khat ponsi isi kachikimu mate Karbi Recho Kalitang Ramsing ronghang aphan ningduk chepaklang dunsi council pen arnisia pharman kanghap mate holiday pangdak ponlo Laso teng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen japonsi Karbi Anglong Tourism asai ka matum pen Arunachal Pradesh along an isi research team pen kedam linatum do an chelangsi Karbi Recho Kalitang Ramsing ronghang aphan kachiki mo asai dengpon non Karbi Anglong life khala ratum don pinin Karbi Anglong life pen non mat kinil tum chu village mate chu valley la rong Arunachal Pradesh west coming along sidulo Ladakh patumi pen Karbi Anglong Tourism Department atum pensi Ladakh ason research phansin nang palelo sitame patumi si ningdu ga birta harjulong si eritum Karbi Recho Ramsing ronghang halangli labangso pirthe pen abe ajoini penangan Karbi Anglong ara atum ani hondu ga si thekponong silitum Karbi Anglong Autonomous Council EM Tourism Department water resource alangli sitame ani hondu pilo Bangso kachiki mo pona hud EM Ritesh Enghi ke japona long Karbi Anglong Life Editor in Chief Dr. Pankaj Teron lapenan parta Karbi Anglong Tourism asai kam lapen WWF atum pen minute isian kachiki mo padupon Asinili tum dak WWF pen chenglo team tourism lapen KSA Barnabas Piling khaisa min tum long do lapen we tum long Karbi Anglong Life Chief Editor ese kaddu we ni tum that alangli aphan ini disi condolence tamilo nilitum dak jisi kono nasi alangli aporia la tum kon ansu tamilo arna mehiru jumi kehan panji pansi tamilo nilitum kadugui arna mechi chodom ponlo nasi alangli pansi tamilo chomring me kedu mesenji aphan sinilitum alangli aphan mini disi tamito chikumo poni Nahok le do positami methang akhe aricho aphana bangki man kachipipon akenang sor pupensi Arunachal Pradesh along pensatami kachiki mo asai dengponlo Halabu Nagaland State Dimapur along kido State Institute of Hotel Management along kachali bom arisue jangatum do ansatami Karbi Anglong Tourism ahin pen kapin khat pana teng pen Karbi Recho Kalitang Ramsing ronghang aphan kachiki mo asai dengpon News report Bikram Teron Karbi Anglong Live